Bebeklerde horlama ve tıkanma ebeveynler için endişe verici olabilir. Peki, bebeğiniz neden horluyor olabilir? Horlama ve uykuda tıkanmanın birçok sebebi olabilir. Bu durumlar bebeklerin sağlığı hakkında önemli ipuçları verebilir. En yaygın sebep, soğuk algınlığından kaynaklanan üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Mukus birikimi, hava yollarını tıkayarak bebeklerin nefes almasını zorlaştırır ve horlamaya yol açar. Alerjiler de benzer şekilde burun tıkanıklığına ve dolayısıyla horlamaya neden olabilir. Ebeveynlerinde alerji bulunan bebeklerde alerji görülme oranı %70 civarındadır. Anne sütü, bebeğinizin bağışıklığını destekleyerek alerji riskini azaltabilir. Bademcik ve geniz eti problemleri de solunum yolunu tıkayarak horlamaya sebep olabilir. Şişmiş bademcikler nefes almayı engeller. Ayrıca yüksek sesle horlama ve soluk alıp vermede duraklamalar obstrüktif uyku apnesi belirtisi olabilir. Bu durum, bebeklerin huzursuz uyumasına ve gelişim problemlerine yol açabilir. Bu tür sorunlar doktor kontrolünde ele alınmalıdır. Horlama ve tıkanmayı azaltmak için doktorunuzun önerilerine ek olarak evde bazı önlemler alabilirsiniz. Bebeğinizin yatak başını yükselterek nefes almasını kolaylaştırabilirsiniz. Ayrıca bebeğinizin odasının yeterince havalandırıldığından ve nem oranının uygun olduğundan emin olun. Bu yöntemler bebeğinizin daha rahat bir uyku çekmesine yardımcı olabilir. Bu bilgiler, bebeğinizin horlama ve tıkanma problemlerini anlamanız ve çözüm yolları bulmanız için önemlidir. Unutmayın, herhangi bir sağlık sorunu durumunda doktorunuza başvurmak en doğru adımdır.